সারিতে হালকা বহুত জিনিস মানুষে 10 সাড়ে 10টা KFC part time job kayo ke ani 9:45 jera duty ke duty pai dressing khai ang room phai ma se ke room ma phai mani ke chla bak nei bike bai phai ani gana o bhat ba thage ani mobile segit lang thangka ke ang oroni sikok ni kiri ke khari phai ga ke bori masa chla masa scooty bai phai mani borok bi sai phai ke ano tamong khani sungo ke ani mobile segit lang thangka ke borok sawo kan sini vlog kadi rupri nai ni song ke angkau phai ga phai iko gasir poti ke football thana biskang ke motor stand sopai ga motor stand sopai oro tongne rong singka o bike biang digi thang ni singmani borok saimaya biang thangka saimali ani so ke no sawo football ko pochin thana o thangai FIR khai dinai ke o borok bihik sai na anot lang thangka pochin thana o thangai aro jeng FIR khani thangmani aron police rok sawo football thana se FIR ma khainai oro khaimaya ni sawo ke borok ani o te mobile langjang nai ni number simi nar gei borok jengno oro thangni ni saka ke o buri bai bihik sai rok ano rumo tu ni simi kalangai borok taisa thang pai khano go ke ang o je ani baragana tongnai dara gonesh na saka ke bo phai akon hindi ke munai angko football thana o thangi FIR khaya ne hne saka go ke jeng khaimani phai oro kaisa police tongo bini kuno dress bukuri out dress obo ke ano sungo nung boro ni sungo ke ang saka KFC part time khayo ang ke ni mobile koita kama an sao ke 10 ta 15 20 rogo no kama kha lang thangka bo ni samase nung 10:30 ta bo purbo motor stand sa thangi kabai tongi bele nung kabai oro ni taisa scooty kawi nung thang pai bela sa boro ni mobile kama nei sungo hai ang mobile kama jagan jeng abono refri aro jaga sogi uni samase bo sao oro ajairia phali sana jaga kere akhodi hi sao keni ni yak phunuk di ni joto no borok nglai bom ke yak phunuk di ni ani yak ke khayo ose obo omo kesia omo oino kesi ni sao ke oja ani loge phainai no bo nung ni ko problem klai na mo chungai ke nung ta phai bini loge nung bomo ha ke sai de man obo nung problem nai thani ni bono okhori khadi lo ke bobo amte hi sada ma bai no bike start doi thang pai khana oro sai tum kalangoi ke oro police lok ani ko khana se saya ke ang bar sawi se o police du jala kaisa bin bung nai ja o ke tabu ke FIR suinai o sarbo tongong ke bo sa ani emko FIR simi suye kono borok saya khana pungo tai sai education de khai ni sai ro horo asik ano ani yang rok ke khayo ano asik character islamoi ko khaborok obose borok kono o je oro staff tongnai rogo o je amti hi sanai ni se bai jong ge borok ni bagi hi borok ni support khai ano ke support khai o police ni chela nalo borok no oinai ani mane kama mane abo na bagi khai ma se borok ano se taisa character islamoi ano oro ni okhori ro horo nalo je yak tangnai abole buri da ta yak da tang na hani klasi ani yak phunuk di sama se ani yak na ye obo nai kesia obo ata kaisa kesi ni sau abo ki police ni yak ramin na ya police ano ani yak no amte ki phunuk din ke amte ke bo ano oro mo ha ke ro min nayo oro kono police buri buri chla ro mang se joto ar tami tai mo kono police buri kore oro o je ano mo ha nei boxil janai bo out dress kono bini ko uniform bo kore name plate bo kore bo t-shirt ko fursmi chum jaksi tai kono kore bini sini mung si kore bo ab sa na amte ni sawo ke or je tongnai rogo joto okhodi simi layo tai kono ani kok sikhana nai ya borok mobile khokjaman koita ro khokjata 10 ta 15 20 rogo no area kha area to tulsipoti school rogo ni mo ani mong binda di rupini kanila para tolai mon aje mobile khongja jambai jaga bai nung tongman jaga bu sal chalia gana ani ke omo hana nongala som gana wa acha nang tabo lukurong na jada nai tongnai rong na tam ko nya musuk ani ko nya musung mani ke jong o police tam bagi selamat ni public ni bagi selamat namla ke buruk thi tongra help khaya buruk tai si insel khayo ke jeng sabani oro thangi oi nai sanai jeng sabano help sanai buruk asike buna public na asike insel khayo ke buruk tamni bagi duty khai tabuno buruk oro tamni bagi biton na buruk tam
거로 좀 파블릭 니바그 이네 따로 주노 등 어로 파이코는 헬지 마야 등 따복 파일라 버려 저 따시지 인사용 등 어로 파요는 저고 파이 등 니바그 거는 저기야 따고 생각하는 거요